good morning, family members, everyone, sob ke aru welcome kuri ase. Aji huju la khobor tu le janai di ase. Bola ase, ekta study kura la hisab te koa ase ki Brazil laga Amazon forest kunu tu le dunia laga sobse dangor jungle ase. Itu pra dangor jungle nai hi nai dunia te. Tate deforestation hua la tu le khuri khan itu gumti hoina ja laga, khotom hoina ja la tu le bishi hoi ase eneka koi ase. Ja sal April laga hisab te tu le itu sal tu le nearly double hua ase. Poila hoi thaka pra double itu nishina gumti hoi kena ahi ase eneka koi ase. Khobor hisab te etu bi koa ase ki Brazil laga President Jair Bolsonaro hoa piche te 2019 te pra tai pra etu office loa piche te eneka bishi hoi kena ahi ase ena ase. Etu tu le environmental protection tu le weak kuri dia karne, bishi majbut na kuria karne eneka koi ase. India te ajikali loudspeaker la opor te bishi charcha jai ase. Moi bi apni ke koi dina ahi ase. Kuntu mosque te etu Muslim khan pra prarthana kura jaga te loudspeaker bahar te rakhi kena takhan prarthana kuribole bujishe koile jor pra etu azan kuntu koi kiba buri kena hala kuri thake jor pra. Utu tu hoile takhan loudspeaker pra rakhe. To moikhan town te bosti te kote thakile bi huni thake din te time time te. To utu loudspeaker tu hoile hatabole nimite bishi charcha jai ase. Eneka te Allahabad laga High Court pra bi etu dismiss kuri dishe na ase, petition ekta ekjon manu pra thalishe na ase ki etu permission dibi azan bajabole nimite mosque te etu loudspeaker tu hoile thalibole nimite ena koa tu High Court pra tu hoile koishe koa ase ki etu loudspeaker use kuribole tu hoile fundamental right nahoi. Etu karne etu tu nahobo eneka koishe koa ase. Court pra tu hoile etu koishe koa ase ki azan tu hoile Islam laga integral part ase. Islam laga part ase, etu tu apni khan azan tu puribo pare, kobo pare ase. Hoile bi Islam te bi etu loudspeaker use kuribo lage koina tu nai. Etu tu Islam laga part nahoi eneka koishe koa ase. Etu tu hoile koa nishina, etu nishina loudspeaker te pra jor pra ena hala kura tu hoile patients khan, bemar hua manu khan, na hoile students khan ke distract kuri de, disturb kuri de, ena koina etia tu hoile hatabole dia ase. Aru ekta tu hoile noise pollution bi ase. Etu jor pra hala kura laga etu kuntu noise pollution koi, etu bi ekta problem thake karne etia tu India te bishi states te hatai di ase. Enforcement Directorate khan pra tu hoile ja kali Friday din te Jharkhand laga mining secretary aru alag alag manu la ghor te jaina bisarishe, raid kurishe eneka koi ase. Tate khali etu Jharkhand laga Mines and Geology Department laga secretary Pooja Singhal aru businessman Amit Agarwal taijon la ghor te pra etu Ranchi te pra ase na ase. Etu money laundering laga probe kurishe na ase. Poisa misuse kura laga, jor kura laga, etu galat use kura laga poisa laga. To enia te cash ekla pra apni khan noksa te bi dikhibole pare nishina 17 crore tu hoile seize kuri loishe ena koa ase. EU laga joint report, law enforcement agency Europol aro drugs agency EMCDDA khan pra report dia la hisab te cocaine kunu tu hoile drugs ase, etu tu hoile 2020 te ekla pra Europe te 11 billion dollars laga dam nishina tu hoile bikai kena ase eneka koi ase. Tapra koa ase ki Europe tu hoile bishi etu nishina drugs khan bana laga tu hoile increase hoi ase ena ase, ekta hub hoi kena ahi ase ena koa ase. Aro alag alag regions te alag alag countries khan te bi tate pra banai ase aro tate pra hi supply kuri ase ena ase. Tapra koa ase ki etu khan tu hoile corona time te kuntu lockdowns khan thali kena thakishe, etu laga bawajud bi etu nishina kuri kena ase ena koi ase. Etu tu hoile bishi funny laga ase. US te 30 students aro student laga baba khan tu hoile bishi mara baji kurishe ena koa ase. Etu la video tu bishi viral jai ase social media te. Etu tu tai laga bacha ke students khan takhan laga etu sathi khan pra school te dukh di thakia laga, tai ke eneka insult kurina hanchai di nai, eneka tai ke disturb dukh di thakia la tu tai laga baba pra tu hoile tai laga bacha ke dukh dia laga chokra khan logot te tu hoile jai kena confront kurina ase. Etu nishina jai kena moi la bacha ke kile eneka mari ase na hoile dukh di ase koina ja tu ulta tahan mara baji kurishe eneka koi ase. Etu karne etu nishina hoi thaki kena apni janishe koile authority logote jabi, school laga principal na hoile school te authority logote jaina koi dibi ki apni la bacha ena ena dukh di ase, etu la opor te sai dibi koina. Tahan pra etu law hisab te, takhan la rules hisab te etu nishina action tu lobole dibo lage. Na hoile etu tu bacha ke bi apni bhal ekta lesson dia bi nahoi, na hoile apni bi sorom ase, bacha laga sathi khan logote lui kena jhagara kurishe, mara baji kurishe koa toh. Jakali Friday te security forces pra tu hoile Jammu and Kashmir te pra tinjon terrorist khan tu hoile morai dishe na ase. Tate tu hoile ekjon tu hoile bishi purana laga ase ena koa ase. Since 2013 pra tai tu hoile Kashmir te active terrorist thakishe ena ase. Tai ke bi milina tinjon manu ke morai dishe eneka koa ase. UN Food Agency khan pra tu hoile koa ase ki Ukraine te etia 25 million tons nishina grain tu hoile kha laga khan tu hoile phasi kena bohi ase eneka koa ase. Alag country te jabole la tu phasi kena bohi ase ena ase. Etu tu hoile koa nishina rasta khan bon hua laga, nahoile ship khan jabole napare laga, train khan jabole napare laga, etu khan laga ekta problem ase. Aro ekta tu hoile food prices tu, dam tu hoile, mengai tu hoile, khana laga etu bishi uthia karne ase ena koa ase. Ukraine tu hoile world's fourth largest exporter of corn ase ena ase, aro sixth largest exporter of wheat ase ena ase. 2020-21 laga hisab te International Grains Council laga data hisab te koi ase. Overall grain pura etu milishe hoile tahan tu dunia te third ase Ukraine tu. Hoile bi etu specific corn etu mokoi hi kobo moikhan tu, etu mokoi khan aro etu wheat tu Nagamese te tu najane, etu wheat hi ase. Etu khan bi iman ase na ase. Dunia te tahan bi fourth te ase. Dunia iman majo te. To etu karne alag karne khan koa nishina bishi dukh pa ase. West Bengal laga government khan pra tu hoile private schools khan logote order dishe ena koa ase ki aji pra loi kena 7th of May pra loi kena classes khan tu hoile online te switch kuribole karne, online pra lobole karne order dishe ena ase. Etu tu hoile bishi gorom hua karne bacha khan laga concern ase. Koa nishina India te alag alag states te etia tu phujur te kuri dishe timing tu, nahoile etu nishina West Bengal te first time ase online te pra lobi. Etu miss nakuribo lage, etu kotha manibo lage, student laga welfare nimite eneka koi ase. Ekta study kura la hisab te koa ase ki etia dunia te next pandemic tu hoile climate change hua karne, nahoile climate change pra hobole pari ase eneka koi ase. Climate change tu hoile koa nishina moikhan poila tu hunia hi huni kena ahishe, books te, kagos te moikhan, kitab te puri kena ahishe. Hoile bi etia tu hoile moikhan pra bi experience kuri ase, ja sal pra moikhan Nagaland te bi barish time te aha nai, bishi gorom hoi ase. Etu sob tu hoile climate change hua karne ase. Tu hoile etu nishina climate change hua pra aro global laga temperature koa nishina bishi gorom tu extra hua karne jungle la janwar khan tu hoile tahan poila thakia jaga pra chari kena alag alag te eneka shift kuribole ase na ase, jabole ase na ase. Kuntu pra tu hoile next pandemic ahibole pari ase na ase. Study kura la hisab te etu bi koa ase ki bishi mammals khan ena ase, kuntu choto choto etu mati te bera laga janwar khan ase, utu khan tu hoile first time encounter kura baji kuribole ase na ase. Kita bi tahan ekelogte nathake la log napa laga log pabole ase na ase. Eneka dunia te bishi gorom tu hoile hoi kena aha karne tahan la place tu hoile change kura karne eneka koi ase. Etu time te alag alag kisim kisim bemar tu hoile lagibo ena ase, olabo ena ase. Etu ke tu hoile geographic range shifts ena koi. Etu bishi gorom hua karne janwar khan alag alag jaga te eneka jabole thake tu. PM Narendra Modi pra tu hoile jakali Friday din te India manu khan logote urge kuri ase ki etu foreign goods laga slavery ke pra reduce kuribi na ase. Alag country logote pra kha laga saman ki ki moikhan dependent thake laga etu ke pra kamti kuribi, vocal for local kuribi eneka tai pra tu koa ase. Atmanirbhar Bharat kuntu self reliant India kuribole karne kotha koa ase. Moikhan tu hoile etu laga rasta te ase aro etu laga problem tu moikhan etu resolve kuribole ase. Etu karne alag foreign country logote depend kura laga charibi, nijor laga hath te pra olabole koshish kuribi eneka koi ase. Tai pra etu bi koa ase ki moikhan pra foreign products te dependency thakia tu hoile reduce kurishe. Etia tu hoile moikhan export kuribole, ulta moikhan pra hi alag country ke bikabole, ki ki saman olabole tu hoile moikhan rasta bisaribo lage eneka koi ase. India te alag alag states te ajikali etu coal shortage hua karne, koila short hua karne power crisis tu hoile jai ase, electricity laga problem tu jai ase, kata kati eneka kuri ase. Ena time te government khan pra tu hoile Section 11 of Electricity Act tu hoile invoke kurishe ena koa ase. Kuntu pra etu imported coal based power units khan ke tu hoile full capacity te pra etu run kuribole nimite koi ase. Tai khan pra koa ase ki etu power demand tu hoile almost 20% in terms of energy tu hoile uthishe eneka koi ase. Aro domestic coal supply tu hoile increase hoishe ena koa ase. Hoile bi etu la bawajud bi etu demand meet kuribole, demand ke punjai dibole karne short ase ena koi ase. Khobor hisab te koa ase ki ama ekjon pra kuntu 9 sal laga mota bacha ke bishi bia pra mari kena thakishe. Utu tu hoile thuri kena olop hours piche te, olop ghanta piche te bail te pra aro tai ke chari dishe ena ase. Kile mane tai tu hoile etu pregnancy laga early stage te ase ena ase. Tai tu bacha bukhi ase ena ase. Etu karne tai ke chari dishe ena ase. police officer Mokokchung laga para Eastern Mirror logote koishe eneka koi ase. Tahan para etu FIR lodge kura piche te utu maiki ke tu le thurishe na ase, hoile bi olop khunda piche te koa nishina chari dishe na ase. Hoile bi tahan para koishe koa ase ki etu investigation tu hoile continue jabo eneka koi ase. Aro tai tu hoile court laga age te bi loi jabo eneka koa ase. Hoile bi etia tu tai etu nishina pregnant ase, etu karne he ase, na hoile age te bi jaina action tu lobo eneka koishe koa ase. Aji buju la khobor tu hoile imane thaishe, moi apni ke sham laga episode te log koribo. Aji din te apni khan nijor nijor kam te jam te bishi hushiar kuribi aro take care kuribi. Aji apni la din tu bishi bhal para spend kuribole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.